Malawi, Camera. Tonse tikumudziwa Billy Malata amene ali die hard weniweni kadziwotche weniweni wa MCP. Yeyu ndithu mukuona kwake awamba kulangiza nduna zina zimene zikumapereka ndalama kwa anthu kwa mavenda kuti asachita mademo. Ndiye anyway wayesetsabe ndithu kupereka malangizo zina ndi zina zomwe zili makamaka zofunikirira. Chifukwa ndiwona ngati kuti anthu ku MCP ayamba kuchangamuka komanso ayamba kuganiza kugwisa ntchito mitu yawo sakusekerera zilizonse. Tikuona pa anthu angapa amene akumabwera pa ground kumati akuluakulu izi ndi anthu amene wawa chonde kumipandoko tizagwisa ntchito zimene akambazo tizitenge tizigwise ntchito, otherwise basi chosamva anachiphikira pamodzi ndi masamba kaya. Koma ngati ndizoona popeza dziko lino la Malawi takhulupirira ma fabrications, ma fake news, pakhala pakumangoperekedwa nkhani munthu akangodzuka kuyamba kukamba nkhani za mabodza nkumazifalitsa. Koma ngati ndizoona kuti pali nduna ina imene ikupereka ndalama ma 50 miliyoni 100 miliyoni kwa mavenda kuti asiye kupanga ma demonstrations, that nduna is not doing good, is not doing better, is doing more harm to this government. Chifukwa ma demonstrations amene aja atulusa bala limene limaphimbika kwa nthawi yayitali. Enafe takhala tikuyankhula kuti nkhani ya dolayi ikupezeka pa black market bwanji osapezeka ku banki. Lero zaonekera kuti ndalama ija imapitisidwa ku parallel market. Nthawi ya Bingwa Mutharika adatseka ma forex bureau ena chifukwa chona kuti amapanga zinthu zoti zosasatira malamulo. Koma pano ma demonstrations amene achitikaja amaoneka ngati ndoyipa, koma they have helped kuti mpaka chilondacho chimene chikadatha kuononga chiwalo pathupi mwe chiwalocho chipulumutsidwe. Nde wina akutenga ndalama, if it is true kuti akutenga di ndalama ndikumakapasa mavenda musapange mademo, tengani ndalama iyi musiye mademo, mudziwe kunena kuti ndalamayo mavenda aja koma katundu satsika. The only way imene mukadapanga kunali kuchita engage ma relevant stakeholders kuti amvetsetse what the government is doing. Ma stakeholders amene wawa akapita ndi kukauza anthu awo kuti they should stop doing demonstrations because government is doing A, B, C, D. And machitikidwe mene zizichitikira pa market kuti sugar uja akapezeka kuti ali pa 2600, dola ija ili pa 1750, land ija ili pa 660 kwacha. Basi nkhani ya no one akoza kutuluka ndi kupanga ma demonstrations. Koma mukanena kuti mupereke ndalama kuti anthu asiye ma demonstration, situation iyi sisintha. Munthu sapezeka zije zonali kutenga dola ija ndikupita nayo ku reserve bank, ndikupita nayo ku banki, siziteka chifukwa chona kuti anthu asiya ma demonstrations. Ma drama imene mungaperekeyo ipangisanso kuti ma demonstrations akhale anyo. Nde inuyo ma ministers ngati mulipo, stop this. And I say it again, stop this. You are not doing good to this government if you are doing that. And ngati pali munthu amene wapereka that strategy to say kuti tiyeni tiapase mavenda ndalama asiye kupanga ma demonstrations, anthu akangodziwa and nkhani imene ikangokhala kuti afufuzidwa ndikuona kuti ndiyoona kutuluka mademo anyo oti you not control them. Ife timayembekeza kuti pofika siku la lero ma engagement ayamba kuchitika. Minister of Trade newly appointed Honorable Vitumbiko Mumba
yambani ma engagement ndi ma relevant authorities akandi macheya amavendawo kandi ma associations osiyanasiyana. Mdziko muno muli ma association ochuluka kwambiri, Motor Vehicle Spare Parts Association, Stationary Association, ndipo muli ma association osiyanasiyana. Even ama estate agency ali ndi ma association yawo, ama medicals ali ndi association yawo, ama herbals ali ndi association yawo ndi leadership yawo, ndi kumakhalanso ndi registration ali ndi ma license achoti oti anachita register ma association amenewo. If you meet them all and come up with the ma solutions, anthu amene aja apita kwa anthu awo. Even ma vendawo ali ndi Vendors Association of Malawi, konena kuti if you meet them, you talk with them, amvetsa achita understand to stop the demonstrations. Komanso anthu makukamu akamaona kuti sugar uja akugulidwa pa 2600 asiya okha kuzoyankhula, kotero kuti anthu panafunika azuzidwa kunena kuti when you go pa shop ndi ukapeza kuti sugar uja ali pa mtengo wa 4000, angoyitanisa kuti tandipaseni sugayo, basi atuluse ngati ndalama, kena kwangotenga sugar ya azipita basi. O kuchita boycott that shop osamakagulako kena kalikonse, ndi kukawuza anthu oyenerera kuti apite akagule sugar uja pa mtengo wa 4000 kuti amene amangidwe ngati mmene anenera Honorable Vitumbiko Mumba, kuti amene akugulisa sugar more than 2.6 tatiuzeni kuti amangidwe. Chomwecho pakufunika soti paoneke kuti kodi pa market, pa parallel market, dola ikugulisidwa ndalama zingati, kupita ndi ukafusa kuti kodi dola muli nayo, ndili nayo zingati, 500 basi ndipatseni, ndikutulusa ndalama kupereka, pomwepo amangidwe. Zisintha zinthu within a day, zisintha. Koma kupereka 50 million, 100 million, you're not doing good to this government, and you are doing it badly and very harm to this government. Ndine Frederick Pile Malata. Wawa mazanga na bwela pa group le susiro gona le nsilo ngulango yaka moto basi akulu bano ba Frederick kitakumana tukufunda kutusaka phone number ya Blind Banda tukuyaluse nonse no amene muli kumipando ya MCP kandi nduna kandi chani tufati bweno poyera fe mene muna tigwisira ntchito chifo ife muna tigwisira ntchito fe sinapindule mapindula ndino akulu ndefe ngada chinyamata kumwera tukugwizana chimozi sopano sikuti muzititenga pa nthawi kwa gwira ntchito mutenge ngati fe makasi tizikagwira ntchito ija then that muzititaya zimene zozo ngati ne president wanthu kuti masafe nanji wambo sinukugwiza nazo deba tukufuna Blind Banda atithandize ndikuone ali ino akulu amene muli kumene kukuni ndetu kumasula tsopano tayankhula modi yozaganika apa pankhani ndi open air tipita pa times tikamfotokoze na feso mavuto athameti nawo chifo ife munatigwisa ntchito sipali imene tinapindula mumamba bwanji nomwe mukamati one fa chinyamata mukutenga ndalama lero mwatenga ndalama le 50 million maponya siku andilandi munatenga ndalama kutenga ndalama kuponya kwa bango wani ndamene fedike mbana naye jomo ndamene tinkamenyana naye feyo kundilandi fedike mbana naye na dofa no bagina dofa je munatenga masi apa sogolo kodi nyime mufuna ni jani ifa chinyamata pa ground tilipompa mukulepa oli basa sources chifua jani mukutenga 50 million ndalama ya mbili ngati mene ifo munati pasapa 1 million ola 500 munati pasapa ife kuma 50 million mukuitenga mukaponya siku andilandi kundilandi kuli mademo sana chitike kundilandi mwe munakasiya ndalama ako mademo sana chitike kubango umene mmakasiya ndalama ako kwa bango waniko mademo sana chitike kodi pinu ni jani kodi anthu omwe family ndikamenyana nawo achino pano bonda amene mukapasa ndalama za chani mulepe oli pase fanana amene gwanchiro pa ground chifukwa jani maganizo ndo otana akulu ndefe likuti tikupanga zoti kumani tisake phone number ya Blind Banda tikumane naye ifeso tifotokoze sonkhawa zathu kodi kabe mafeza chito kubwera feza kama ngetente pa kopa president kuti president alimva kulira kwathu iyayi wodi mvera kulira ndinuyo wodi thandizaso ndinuyo akulu koma akulu nonse mangokhala mala mozi kulimbana ndi ana kodi inu ndiufusa ni kanthu azibambo enu ndiufusa ni makolo enu kodi munthu ukaphika chokudya ana ako sanaje iwe phika chokudya uje chokudya chija uchivindikire umuyitanire mulendo azachi chokudya chija pamene mwana wako nyumba momwe sanaje pali bwino pokuti ife sitikudya ana anu
mukuitana anthu ena pambali kuti azidye zimene mumatisungire ife zija mukuadyesa anthu ena pene pali phindu lanji ndetu kuti tagwirizana tapanga chimodzi ifana kumwera kuti ife panopa chimene tifuna tipange choti nazi bambo enuyo ndi amakolo amene muli kumeneko muzindikire kuti ife anyamata talusa sopanda psa mtima chifukwa palibe thandizo lina lonse imene tikuliona pochokera pa inu president ndi wabwinobwino sitikupitira tife president pa blind band ayi tikupitira inu akuluakulu muli kumipandoni muuzani zimenezo tatopa nanu sopano amboma inu ndife timaziwana tokha ndilande timaziwana inu munthu inde history yako ndilande simungandisiye ine Devi Mboma ndi gulu lina ndi amene timaliziwa ife pankhani ya ndale yachipani MCP ilu kuti mutande muja kuti tiloti kawinise khasala lichowa azibwerera pang'ono mu system kuafusa akuluakulu kuti anthu akuyikana MCP kumene kucha tinazipereka ndine ndi Devi ndi anthu ena apanga bwera anthu akukana iwo mfetezi taimene chinazifobendeza ifeyo chipani ichi chilowa boma ichi kwa anthu titawina mboma uchi anthu achanamba kusokoloka okha kumabwera mozi lero ndi awali pa fofulantiwa ife tikakamba zimenezo akuti ifeyo ndi anthu osongoneza ndini mabwana athu nditi kuisiya ntchito iko mabwana awo ndi anthu awo amene akupereka tenakhala tufe chifukwa sitingalolera ntchito ya munthu andichosa pakulu mamazi andichosa ayose vari pakulu kufunika ndi munthu amene watenga ndalama zako ndi ndani anambasira ndani komosana ndinayo ndi ndani ife tosa nyamata tose tinayi blanta ya muno ali sitinaite yuna kuti kose nina kuti ife timadaba kuti zambiraso za chilendo ife tose tasalidwa ndi munthu akuti anyamata kuti ali kuti achina Muhango ali kuti achina Chiwambo ali kuti achina Juma ali kuti achina Devi ali kuti upangata Devi sakuoneka china Chiwambo sakuoneka achina Muhango sakuoneka background chilipo chachitika